Syalom man banta kerina, seh kita i bas bahan sermon PJJ i bas tanggal 20 seh 26 Februari 2022. Sope langa siorati Kata Dibata, mari ras kita ertoto. O Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas pemasu-masuNdu kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Genduari Tuhan ate kami ngorati kerna KataNdu, maka pindo kami kebeluhen kepentaren si erna i bas Tuhan nari. Gelah alu bage Tuhan, KataNdu si iorati kami, tuhu-tuhu banci iangkai kami. Bujur Bapa, bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Bahan PJJ-ta i bas tanggal 20 seh 26 Februari enda ibuat i bas kitab 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, bagenda nina Kata Dibata. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni, si erbahanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami Kata Dibata. Tapi kebenaren si icidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si iberitaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsal erpagi-pagi, si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah, si encidahken kemulian Kristus si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si iberitaken kami, tapi kerna Jesus Kristus selaku Tuhan. Janah kami enda budakndu erkiteken Kristus. Dibata kap si ngatakenca, "Ersinalsallah terang i bas gelap nari." E me pe Dibata si erbahanca terang e ersinalsal i bas pusuhta. Gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Nande bapa turang ras senina kekelengen Yesus Kristus, i bas bahan ogen PJJ-nta enda, encidahken kerna palas eklesiologi Paulus i bas ngelai perpulungen. Mulai i bas ayat 1, ituriken Paulus maka palas pelayanenna e me perkuah ate Dibata. Labo perkuah ate manusia. Si njadiken Paulus jadi sekalak serayan si la pernah surut semangatna guna melayani. Gia mungkin i bas pelayanenna la ia irgai, ia pe itulak, bahkan iraguken status dirina selaku rasul. Ia pe harus melewati masa-masa kiniseranna ipenjaraken. Tapi amin bage gia tetap idahikenna dahin pelayanenna e alu tutus. Sebab memang enggo igejapken Paulus maka perkuah ate Dibata e tuhu-tuhu mbelin. Si memang enggo leben ialokenna, maka ia lanai iukurkenna kerna kai pe si jadi tantangen i bas ia ngelakoken pelayanenna. Kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 2 pe, Rasul Paulus nuduhken integritasna i bas ngelai perpulungen. Ia labo nggit nipui, la nggit memutarbalikkan kebenaran Kata Dibata guna kepentinganna sendiri. Bage pe la ia ndarami kepentingan i bas pelayanenna. Tapi kekelengen ni Tuhan, ipacuna dirina guna tetap mpekena-kena kualitasna. Gelah kai? Gelah tetap metunggung ia ndahiken dahin Tuhan e. Paulus i bas pelayanenna labo saja ia memang autokritik, ya, tapi ia pe la antikritik. Pelayanenna si ilakokenna pe jadi pertimbangen memang man kalak si deban. Tentuna ia gereja pe hadir guna terus memperbaharui doni enda, sekaligus memperbarui dirina pe, ya, bagi slogan gereja reformasi, "Ecclesia reformata semper reformanda." Ertina gereja yang diperbaharui akan terus-menerus memperbaharui dirina. Kekelengen i Tuhan, adi siperdiateken ayat 3 bage pe seh ku ayat 4, i je Paulus encidahken kinata pelayanenna. Maka labo kerina kalak ermeriah ukur kepeken ngaloken pelayanenna e. Labo kerina kalak ermeriah ukur ngaloken Berita Si Meriah. Melala kalak, nterem kalak si memang enggo nyaman i bas kegelapen. Seh maka la ngena atena nandangi terang Kata Dibata. Ya. Pelayanenna, ya, pelayanen Paulus si ilakokenna e, si idahikenna e, gia uga pe hasilna, ya, mawen la bagi ukur, mawen itulak, ya, mawen ipertanyaken statusna, tapi si pentingna bagi Paulus enggo ipesehna, ras pe enggo idahikenna tugas ras tanggung jawabna selaku perberita si meriah, ya. Ula erkiteken i bas ukurta si anggap sada dahin la pagi berhasil, maka e erbahanca lanai kita nggit ngelakoken dahin e. Kita harus banci membuka diri terhadap erbage-bage kemungkinan, bahkan kegagalan i bas pelayanen. Ya, enda pe jadi hal si sangat penting kepeken, kekelengen i Tuhan. Benaken i bas ayat 5 i je itegasken Paulus maka si iberitakenna e labo kerna dirina, tapi kerna Dibata. Ya, labo gelah pribadina e ndatken kemuliaan, tapi gelah Dibata ngenca ipermuliaken. Jadi memang orientasi pelayanan Paulus cukup jelas. Maka kerina si ilakokenna labo guna dirina, tapi pelin-pelin guna kemulian Dibata. Kekelengen i Tuhan, i bas ayat 6 i je ikataken maka Dibata enggo ngataken ersinalsallah terang i bas gelap nari. Arah kata enda Dibata ngataken maka sada hal si pasti terjadi bahwa kegelapan pasti akan mengalahkan, ya. Kegelapan pasti salih jadi terang maksudna. Kegelapen e pasti italuken alu tentuna erbage-bage cara Dibata. Begitu luar biasa cara Dibata ngaturken seh makana terang sinalsalna e pasti teridah, pasti terjadi, ya. Saja tentuna jadi kemalemen ateta adi kita min si ipake Dibata e guna jadi terang ras guna maba terang. Kekelengen i Tuhan, identitas gereja tentuna arus jadi terang. Maka, ayo Kristus banci iidah kerina manusia. Janah pe gereja harus hadir i tengah-tengah doni enda guna nerangi doni si dem alu kegelapen enda. Kekelengen i Tuhan, tema PJJ-ta i bas minggu enda ngataken maka idilo jadi terang. I bas konteks enda kita ngerana kerna gereja yang ideal. Nande bapa turang ras senina kekelengen Yesus Kristus, pernah lit sada penelitian secara sosiologis si mengkaji kerna gereja i Eropa kepeken melala genduari si enggo tutup, janah melala ka enggo jadi ingan hiburen. Jadi kafe, jadi bar, ya, melala gereja-gereja jadi ingan si bage. Nah, penelitian enda ndatken sada hasil penyebab maka gereja melala tutup, erkiteken gereja sudah kehilangan prinsip dasarna. Maksudna ngataken maka gereja enggo seri ras doni enda. I ja isu legalisasi LGBT mulai marak, gereja pe lit piga-piga si mulai nggit masu-masu pasangan sesama jenis. Gereja mulai kehilangan identitasna. Ras enggo lanai jadi terang, melainkan enggo ikut masuk bas kegelapen doni enda. Kekelengen ni Tuhan, gereja yang ideal la ngenca ngerana kerna kuantitas, tapi pertambahan jumlah perpulungen. Tapi pe arus mengupayaken pertumbuhan kiniteken, mengupayaken kualitas kiniteken perpulungen e. Gereja pe harus jadi gereja yang bersikap dinamis dan berkembang seturut dengan konteks pergumulan yang dihadapi oleh gereja. Gereja e dipanggil untuk ngelakoken teri tugas gereja bagi enggo ieteh kita. Bersaksi, bersekutu, melayani. E maka, kerina perpulungen arus ikut muat bagin i bas dahin gereja. Ya, adi ku gereja banci terjeng reh saja ngenca, tapi adi bergereja berarti perpulungen enggo sadar kerna tanggung jawabna i tengah-tengah gereja. Gereja lewat perpulungen harus mewujud nyatakan, ya, rasa cinta kasih nandangi sesama ras kerina makhluk ciptaan Tuhan. Alu bage ngatakenca, gereja yang hidup, gereja yang ideal, e me gereja si jadi sira ras terang nandangi doni enda. Ya, janah i bas gereja e tentuna Kristus jadi takal perpulungen. Si ertina ngatakenca maka peraten Kristus nge si arus idalanken. Labo peraten sekalak-sekalak. Labo kepentingen orang-orang tertentu. Tapi peraten Kristus, sura-sura Kristus min si ilakoken, ya, i tengah-tengah perdalinen gereja. Nande bapa turang ras senina, ya, gereja memang hadir i bas erbage-bage isu i tengah-tengah perpulungen. Sebab memang berteologi e ngataken maka, ya, bergumul i bas konteks kegeluhen, e maksudna berteologi. Nah, i bas tahun enda gerejata, ya, iarapken jadi green church. Ya, iarapken jadi gereja si ramah lingkungan. Alu bage ngatakenca, gereja si ideal e pe gereja si ikut serta i bas mengupayaken pelestarian alam, bage pe lingkungan sekitarna, ya. Gereja e jadi sarana kesaksin man doni si gelap, ras gereja mulai memperbaharui ekologi si enggo ceda genduari enda. Nah, gereja yang terbuka e me gereja yang kreatif ras pe inovatif. Memakaiken waktu ras kesempaten si lit i bas kerina kalangan. Ngataken maka ia mulai i bas KKR, Permata, Moria, Mamre, Saitun, kerinana ambil bagian, gelah gereja e seh ku bas perayakenna tahun enda, e me guna jadi gereja yang ramah lingkungan. Enda me bahan sermon si banci ibagiken kami man banta kerina, tentuna Kesah Si Badia si bakal memperkaya kita, pengangkakenca man banta kerina, seh makana iperlengkapi kita arah bahan sermon PJJ-ta sekali enda. Dibata si masu-masu katana, mari ras kita ertoto. Bujur Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami guna ngorati kerna Kata Dibata. Kesah Si BadiaNdulah min si mpengasup kami guna ngangkaisa, dingen pe gelah reh beluhna ka kami guna mpesehsa mulihi nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin.